Ah, kecek Datuak Lubuak, Bang Dalmi baa takuik. Bang Endi? Salamat tinggal Datuak Lubuak, salamat datang dunsanak kito dari Andiang, Bang Endi, Mak PB, 150 ribu. 150 ribu. 150, op. 200 ribu dari Datuak Lubuak, maninggakan dunsanak kito dari Andiang. Cubo talok tinggikan sakali lai, Bang Endi, yo. Kecek Datuak Lubuak. Cubo talok. 200 ribu dari Datuak Lubuak, dari Nagari Gadang. Bang Dalmi tu lu masuak deh tu, biko nyo manawar ko tu. Jan comeh. Kecek Bang Dalmi kalau ka Sutai nan balendang, uleh umua maambiak labiah bako tu yo. Baru 200 ribu Bang Dalmi, agiah sarak salah di balakang. Bara Bang Dalmi? 200 ribu baru dari Datuak Lubuak. Baru duo tawaran Datuak Lubuak sarato dunsanak kito dari Andiang, yang lain banyak. Ado pedagang teri alui di sampiang kadainyo, kok lai ka manawar. Ya. Di balakang duduak di muko. Oh, di muko baliau, ya. Eh, lah pai ka balakang. Utusan perantau, kalau ado yang sadang monitor, yang sadang video call jo perantau kito, di mana pun berado di seantero kito ko, mulai dari luar Sumbar sampai ka luar nagari. Kalau ado yang manitip melalui kito yang di kampuang, silakan sajo tawar capek. Baru 200 ribu dari Datuak Lubuak. Baa di balakang, di kadai, kalau ado, dari kito untuk kito, ya. Iko hal yang positif untuk regenerasi kito, daripado kalua-kalua jo anak-anak mudo kito, ya. Kito agiah fasilitas untuk bisa banyak beraktivitas dalam jorong kito, dalam nagari kito. Baru 200 ribu dari Datuak Lubuak. Malah yang lain? Perwakilan jorong kalau ado. Op, selamat tinggal Datuak Lubuak, selamat datang Pak Wali kito. 300 ribu. 300 ribu. Dari wali nagari Kenagarian Sariak Laweh. 300 ribu. Kalau lah wali nagari tu, ado katolok tu Lubuak mimpik lai yo. Yakin kito. Baru 300 ribu dari Pak Wali. Pemilik hall dari Simpang Tigo, baa? Datuak Paduko Alam. 300 ribu. Walaupun hujan, kito tetap sumangek, ya. 300 ribu dari wali nagari Kenagarian Sariak Laweh. Bang Dalmi suko masuak, ah. Di situ ndak dapek kopi beko doh. 300 ribu, mungkin salindik lah bagabuang samo kito. Pokok mambuek singgang ko bara ko gede? 500 ribu. Berarti tekor baru tu? 500 tigo atau ciek? Ciek. Kok dari Bangladesh bumbunyo ko yo. 300 ribu dari wali nagari. Ado yang ka manambah? 300 ribu. Ado yang ka malabihi? Sakali lai, tokoh masyarakat kito. Kok ndak dietong sampai limo. 300 ribu, ciek. Padian niang, dasar ka maambiak. Bila banyak subscribe-nya, lah ribuan nampaknyo. Agiah-agiah lah ujuang-ujuang YouTube tu stek, ya. 300 ribu, duo. 300 ribu, duo. Ado lai? Dari wali nagari Kenagarian Sariak Laweh, 300 ribu. Tigo. Ndak murah nak 300. Iyo, iyo murah. Payah buek. Tekor. Tekor kecek pamudi baa nan kito. 300 ribu. Nambah rentong cako tigo. Tingga duo lai. Yo sampai limonyo. Ndak banyak-banyak doh. Iko sajo ko kito babagi beko sanang nak dendang beko yo. 300 ribu. Ampek. Guru-guru banyak di siko, ya. Di Jorong Koto Baru banyak guru, banyak pengusaha. Zam-zam ado lo di siko, ya. Tuh. Ciek tong lai, 300 ribu, ampek satangah, ampek satangah, tiga satangah ituang lai. Batua. Tolong buek. Jadi alah nyo tu, tambah lah sen lai. Nah, tu jatuh dah. Ndak ado lai. Yo, ndak ado lai. Jumat jo model ko barangkat lomak juo yo. Aniang kasadonyo. Baik, untuk lelang partamo kito, alhamdulillahirabbil alamin, diambiak dek pamarintahan Nagari Sarek Laweh dalam hal iko wali nagari kito, yaitunyo 300.000, etongan limo. Katakan nak. Yo. Anak tak kenakan tu, weh. Langsuang kito lanjuikkan tu, Pak. Atau ke nanti sabanta lu, Mak tahu ko tibo tamu kito. Ya, oke. Selingan dulu ya. Di muko lah serahkan, di muko serahkan dokumentasi. Tolong, pers kito, wartawan kito. Kito dokumentasikan. Yo, tolong panitia, kito serah tarimo sajo untuk acara lelang itu. Yo, panitia, panitia pelaksana. Yo, perwakilan dari nagari, 300.000 rupiah. Oh, biar. Masuk sajo, dah. Baik, diambil dulu singgangnya. Dokumentasi. Jan lupo senyum, Ciptaden. Alhamdulillahirabbil alamin, dari pemerintahan wali nagari ke nagari Ansar Lawe, maambiak singgah kito nan partamo 300.000 rupiah. Tepuk tangan. Dan sekaligus tambah 100.000 lai dari pemerintahan wali nagari, ucapan salamaik datang dan salamaik baguno samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo. Teristimewa untuk warga Jorong Koto Baru, umumnyo ke nagari Ansar Lawe, terkhusus untuk Jorong Koto Baru yang baru, salamaik atas pelantikannyo dan peresmiannyo. Mudah-mudahan sekali lagi bisa kito bekerja sama dengan pemerintah nagari, sesama jorong sakanagari Ansar Lawe untuk pembangunan kemajuan warga nagari kito, yaitunyo ke nagari Ansar Lawe, ya. Ya, alhamdulillah, ko dari Pak Jorong Baru kito, Jorong Koto Baru, ado sumbangan untuk terlaksananyo acara kito malam kini ko, yaitunyo peresmian dan pelantikan syukuran wali jorong yang baru, Jorong Koto Baru, serta peresmian ketua pemuda kito, ya. Bara isinyo kami ndak tahu, disarahkan kabake panitia, ituang sajo surang nanti. Cubo kalau ampos atau baiko mah, itongnyo ko manggigik je tulangnyo ko. Ya. Itulah. Yo, tabah tu. Alhamdulillahirabbil alamin, dari Pak Jorong Baru kito, 1 juta rupiah. Tolong pacik panitia lansuang dari Pak Jorong kito. Ya, sekali lai, dari jorong yang baru, Jorong Koto Baru, mohon dukungan dan supportnyo serto kritiknyo untuk kepemimpinan jorong kito yang baru, Jorong Koto Baru, karano dek umua alun satahun jaguang, darah balun satampuak pinang, ya. Kok seandainyo ka bukik baok mandaki, ka lurah baok manurun. Samo-samo kito mambangun jorong kito demi kemajuan jorong kito sarato nagari kito, nagari Sarian Awe. Amin ya rabbal alamin.